pernah lihat kucing tiba-tiba noleh, padahal kamu nggak bersuara? Kucing punya 32 otot kecil hanya untuk menggerakkan telinga mereka. Sementara manusia cuma 6. Itu pun jarang dipakai. Makanya, telinga kucing bisa gerak 180 derajat tanpa harus menggerakkan kepala. Jadi kalau kucingmu tiba-tiba noleh ke sudut ruangan, bisa jadi dia dengar sesuatu yang kita nggak bisa. Mereka bukan cuma imut, tapi juga detektor suara alami. Jangan lupa subscribe ya untuk video selanjutnya.